Ekali ma kĩsio kya Ikongo, wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, nĩmaweta ta matambũkaa kũkwata ũiiti kauntinĩ ya Embu ĩtina wa sivitalĩ ũla, kana sivitalĩ ũla wĩ vakuvĩ kwĩthĩwa waakiwe nĩ Ngavana Julius Makau Malombe nthĩnĩ wa taamu wake wa mbee, na mbikĩĩa yu ndwaaĩsa kũvingũwa. Ene nthĩ aa yu malasimĩkaa kwĩkwatya kana kũkwata ũiiti kauntinĩ mũtũi ya Embu, vala meũweta ta matũmĩaa ilovia mbingĩ kũvika Embu, na ĩngĩ meũweta mathayũ amwe ta mavikĩĩaa kwaĩa nzĩanĩ na kũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũete ndakĩtalĩ na ndawa sivitalĩnĩ mũnini wa Mũkong'a. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Ene nthĩ aa nĩmalasimĩkaa kũtambũka kauntinĩ mũtũi ya Embu kũkwata ũiiti, moweta kana sivitalĩ ĩla yĩ vakuvĩ ta ĩtaaetwe ndawa vamwe na ndakĩtalĩ kuma yakwa. Witũ nĩ sivitalĩ. Nĩtwakĩiwe sivitalĩ Mũkong'a, lakini ndĩ ndakĩtalĩ. Ĩla ĩ ndakĩtalĩ nĩ Ikongo, na ndakĩtalĩ nĩ ũmwe. Na ĩ ũmwe kina mama ta ithyĩ ĩla twaina ũtetheka, nĩbidi ya tũthi kaunti ya Kitui, kaunti ya Embu, nĩkwĩthĩa ndakĩtalĩ kũũ nĩ ũmwe. Tũũkya wĩthĩa amama mena mathĩna maingĩ mũno, nũndũ kuma vaa kũthi ũũvika Isiara, wĩthĩaa ũtũmĩte ngili ta 2, na sivitalĩ ĩ vaa vakuvĩ nĩyaakiwe, ĩndĩ ndakĩtalĩ syĩvo. Nĩmaweta sivitalĩ ũũ mũnini wa Mũkong'a ta wavikie kwakwa kĩsionĩ kĩĩ o ĩvinda ya mbee ya ũtongoi wa Ngavana Julius Makau Malombe, na vala sivitalĩ ũũ ũtaavingũwa kũvikĩa sũo. Nũndũ wa kwĩthĩa sivitalĩ ĩla ĩ vala Mũkong'a, vakuvĩ na Katama Primary School, sivitalĩ ĩsu yakiwe o ĩvinda yaku Malombe, Mheshimiwa. Na kũvika kĩla wavalũkie, yookie Kalũki oka na ndaamĩka ũndũ. Amwe aitũ nĩmaelesya ta methĩawa na ĩvinda yũmũ, ĩvinda ya kũthũmũa, vala makũlya ngavana avikie kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ũũ mũnini wa Mũkong'a nĩwavingũwa na kwambĩĩsya kũthũkũma. Nĩw'o tũũkũlasya kwa ndaĩa Mheshimiwa Julius Malombe. Sivitalĩ ĩsu nĩ ya ĩvinda ĩla waĩ vo ĩla ĩngĩ, na ĩvinda ĩla wavalũkile na twasakũa Ngilo, vai kĩndũ kĩaendeea. Kũu no mũthwa ũendee na ũmina sivitalĩ ĩsu, vai kĩndũ kĩngĩ kĩendee. Nĩyo tũkũkũlasya kwa ndaĩa ĩkwĩthĩa tũnaũtũngie ĩngĩ, ũtũtetheesye wĩthĩe twĩ na ndakĩtalĩ. Nĩkyokie ndaĩanĩ yaku kĩu, nĩtũũkũkũlya sivitalĩ ĩsu ũtũvingũĩe yo na ũkwete mandakĩtalĩ. Ĩngĩ nĩmaelesya kana sivitalĩ wa Ikongo ta wĩthĩawa na ndakĩtalĩ ũmwe, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩtambaĩkĩtye ũiiti kĩsionĩ kĩĩ. Ũtũtetheesye wĩthĩaa mwaitũ ithyĩ ĩla twaina ũtetheka tũyũthi kaunti ĩngĩ, nĩtwatethekea kauntinĩ ĩĩ yitũ. Mbaa Ikongo sub-location twĩ nayo, neo twĩ na ndakĩtalĩ ũmwe, na ta mũndũ ta wĩsĩ nesa, vaa kwitũ mũndũ nũkwaa, na mũndũ akwaa vethĩawa na thĩna. Wĩthĩaa ona wakwakya ũtukũ ndwĩ mũndũ kũkitĩa nũndũ ndakĩtalĩ nũmwe na nũwaie. Kwoou Mheshimiwa Malombe, Julius Makau Malombe, ngũkwĩta mwa wĩ vala wĩ, ta twĩ kyana kyaku. Sikya kũũ kwitũ kĩĩmanĩ mwa tũvakanĩtw'e kĩĩma kĩtawa kya Mumonĩ, ona tũvwaa ta twolie. Ithyĩ ona tũimanyaa nesa twĩ maku kana twĩ ma na kũũ Embu. Ĩndĩ itwakwĩta mateinĩ maku nũndũ wa kwĩthĩa Ngai nũnakũtũngie vo. Itũminĩ kya Yeova. Osa ndaĩa ĩsu na ũkũtheea wũke kũũ kwitũ Mũkong'a. Kumana na kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa na syĩma mbingĩ, nĩmekũelesya ta kwĩthĩawa na nyamũ sya nthĩ syĩ sumu mũthũku, vala meũweta aingĩ ta mavikĩaa kwasya mathayũ ĩtina wa kũũmwa nĩ nyamũ ii, o ta ũndũ mekũelesya. Nĩkũtavya atĩĩ, Makau mwa, kũũ kwitũ kwĩ nzoka nzũku mũno, ila igũmaa andũ, ila nene syĩkalaa igĩsaa inyoe. Na nzoka isu kyakũma mũndũ waitũ kũũ, asembasw'a katĩ ka Kitui County, na atanaingw'a ũsĩ wa Thaana, ũtwaĩtwe Embu County, ũũthelea nzĩanĩ. Kũkũlasya Mheshimiwa ndaĩanĩ yaku, nĩkwĩta wĩ vala wĩ wĩw'e kĩkĩo kitũ. Tafadhali, nzoka ila syĩ kũũ i nzũku. Theesya ndawa sya kũsũvĩa nyamũ ila wĩsĩ syĩsaa inyoe. Wĩthĩaa e nyamũ nzũku mũno, nũndũ ndatĩka 10 wĩthĩaa sumu wayo wamina mũndũ. Kũripoti Evelyn wa maũvoo kuma wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.